Salom senina-senina Mamre, jumpa kita mulihi i bas PA Mamre minggu enda. Ope denga siorati Pustaka Si Badia, mari ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, Kam si mada karinana si nasa lit, si enggo njayam kegeluhen kami, terkhusus man kami Mamre, segelah tuhu-tuhu ngasup kami mbabai anak-anak kami jumpa ras Tuhan. Reh kami bas Kristus, haleluya, amin. Si jadi ogenta e me Lukas 8 ayat 40 seh 42a, bage pe ayat 49 seh 56, bagenda katana. Kenca seh ka Jesus i lepar, ialo-alo jelma si nterem Ia, sabap kerina enggo ertima-tima. E maka reh me sekalak pengulu rumah pertoton, gelarna Jairus. Isembahna nahe Jesus janah ipindokenna gelah Jesus reh ku rumahna, sabap anakna narus mate. Anakna e diberu, umurna kira-kira 12 tahun, janah ia anak sada-sada. Sanga Jesus ngerana denga, reh me sekalak si maba berita i rumah pengulu e nari. Nina man Jairus, "Anakndu ndai enggo mate, man kai nari ngelatihi guru enda?" Tapi kata e ibegi Jesus, e maka nina man Jairus, "Ola kam mbiar, tek sajalah, malem nge kari anakndu e." Kenca seh Jesus i rumah, ise pe la iberena ikut ras Ia ku bas lain Petrus, Johanes, ras Jakup ras bapa dingen nande anak e. Kerina kalak si i je erceda ate dingen nangisi anak e. Tapi nina Jesus, "Ola kam tangis, anak enda labo mate, tunduh saja nge ia." Itawai kalak ndai Jesus sabap ietehna nge maka anak e enggo mate. Tapi ijemak Jesus tan anak ndai janah nina alu sora megang, "O beru, kekeken!" E maka erkesah anak ndai mulihken, janah minter ia keke. Jenari isuruh Jesus gelah ibere man anak e. Jengang orang tuana, tapi ipedahi Jesus gelah ola iturikenna man ise pe kai si enggo jadi e. Senina-senina Mamre, i bas kegeluhen enda megati kal kegeluhenta berserberangen ras oknum ntah pe kelompok tertentu. Banci ka ndekah, nahuni, bahkan lit ngasa mate temanna si berseberangen, si la cocok, banci nge seh ngasa itanemken labo rukuan. Engkai? Tentu lit nge persoalen. Bage pe Jesus si tuhuna kenca Ia ngelai, memang awalna megati Ia ngerana i bas rumah pertoton ntah pe sinagoge-sinagoge. Kedungenna, idah kalak Jahudi, tokoh agama Sanhedrin, maka kai si ibahan Jesus si tuhuna mengganggu kenyamanan kegeluhen tokoh agama, kalak Parisi ras debanna. Piadungna, si ndube mengizinken Jesus nuriken Kata Dibata i bas rumah pertoton ntah pe sinagoge-sinagoge enda lanai iizinken. Artina, pengulu rumah pertoton, ntah pe kepala sinagoge di bas gerejanta, ketua runggun, lanai mengizinken Jesus muat kesempaten lako nuriken Kerajan Dibata i bas perpulungenna. E maka enggo mbar berita enda. Tapi ntah engkai maka paksa si ndai, bage reh Jesus, terpikir Jairus, pengulu rumah pertoton enda. Ya, ia pengulu, dahinna e me ngaturken ibadah, ise si maba kebaktian, si maba ende-enden, ngaturken persembahan ras kerinana, ia penguluna si enggo, ya, lanai sada odak arah Jesus, enggo ianggapna Jesus e me lawanna, tapi i bas anakna sakit, dahina Jesus, adi ndai jenda sioge, maka nina, reh me sekalak pengulu rumah pertoton, gelarna Jairus, isembahna nahe Jesus janah ipindokenna gelah Jesus reh ku rumahna. Sabap anakna narus mate, mena mate. Anakna e diberu, umurna kira-kira 12 tahun, janah ia anak sada-sada. Enggo banci, ya, terbayangken kita uga beratna situasi Jairus nandangi kecibal pinakit anakna. Adi sitelusuri, banci jadi enggo me enda upayakenna ertambar ku dokter si deban, dokter ahli, si beluhna mbari, tapi kepeken banci jadi sada pe la terakap. Kedungenna, ingetna Jesus, sebab ia pe megati megiken maka berbagai mujizat jadi ilakokenna. Ternyata ngidah kecibalna Jairus selaku pengulu rumah pertoton, lanai iukurina kai kari resikona akibatna adi ia ndahi Jesus. Sebab tentu kari mbari nge berita man Sanhedrin, tokoh agama, kalak Parisi, tokoh Jahudi, imam kai kerinana, pasti mbar. Tapi Jairus lanai iukurina si e kerina, si penting gelah anakna selamat. Ternyata bage Jesus enggo isembah Jairus, e maka ersikap ia menuju rumah Jairus, tapi lit je nelat, ya. Lit je nelat sekalak diberu si enggo 12 tahun bleeding. E pe harus ka melayanen, ndekah ka nge. Piah dungna erkiteken lit je nelat sekalak diberu si bleeding ndai, segi waktu enggo me terlambat, e makana reh me kalak ndahi Jairus reh nina, "Anakndu enggo mate, man kai nari nge ngelatihi guru ena," maksudna Jesus. Ya. Ternyata kata enda ibegi Jesus, e maka nina man Jairus, "Ola kam mbiar, tek sajalah, malem nge kari anakndu e." Jairus enggo nggeluh i bas situasi persimpangen. Sada sisi, megi anakna mate, gua kal pe berontak bas ia. Tapi sisi yang lain, enggo ka lebuhna Jesus, tek ka ia lit bas ia kuasa. Tek ia lit bas ia kuasa, e maka Jairus lanai mbue ngerana, bagem kalak enda berkat terus ku rumah Jairus, seh i je enggo nterem kalak tangis erceda ate. Tapi nina Jesus, "Ola kam tangis, sabap anak enda labo mate, tunduh saja nge ia." Bengket me ku bas Jesus, Petrus, Johanes, Jakup ras bapa dingen nande anak e. Seh i je, Jesus ncidahken kuasaNa, ijemakNa tan anak ndai, alu sora megang nina, "O beru, kekeken!" E maka erkesah anak ndai mulihken janah minter ia keke. Jenari isuruh Jesus gelah ibere man anak e, janah katakenNa man orang tuana, "Ula ise pe metehsa kai si enggo jadi enda." Senina-senina Mamre, endam pergumulen sekalak Jairus, pengulu rumah pertoton, ya. Si sada sisi, ia punya barisen ras tokoh Jahudi guna ngelawan Jesus, tapi pada sisi yang lain, Jesus si enggo nembeh atena ras kerina kelompokna ternyata e kang idahina. E maka anakna banci madan. Man banta Mamre karinana, temanta ngatakenca maba anak jabu ku Tuhan. Ya. Aku megati kuataken, anak jabunta labo man suruhen ku gereja, tapi baba ku gereja, tegu ku gereja. Adi hanya suruh, berarti kita la ikut. Tapi itegu, ibaba anak jabunta, anak-anakta ku gereja njumpai Tuhan. Tentu kondisinta pe pasti lit nge serina ras Jairus, ya. I bas kita maba anak jabunta ku Tuhan, la banci lang barisen kuasa doni enda ernembeh ate nge. Intina, ise kenca si labo tek man Kristus, gila ukurna i bas kita maba anak-anakta ku Tuhan, apai ka anak-anakta e patuh man Kata Dibata, nggeluh alu badia, paguh kinitekenna, jadi usihen. Enggo pasti. Tentu i bas enda, tupung kita maba anakta ku Tuhan, ya. Adi ndai Jairus erkiteken lanai banci, ia reh. Bayangkenndu, la pe banci anakna ikut, ia reh ncidahken tanda kehamatenna man Jesus. Bage me ia mendukung anakna gelah jumpa ras Tuhan. Luar biasa pengorbanen sekalak pengulu rumah pertoton. Isembahna Jesus. Tentu kita pe i bas paksa enda, dalam rangka mbabai anak jabunta gelah jumpa ras Tuhan, gelah jumpa ras Jesus, la banci lang memang kita harus berkorban, ya. Waktunta, kesenangenta, ras debanna, mungkin pe jam pendahinta, banci enda tersunat demi anak enda jumpa ras Tuhan. Janah labo mulus bagi si ndai pe sidah, bage ate Jesus menuju rumah Jairus, lit ka je nelat diberu si enggo mengganggu jam perjalanan lebih lambat lagi. Kita pe i bas maba anak-anakta ku Tuhan, banci jadi melala kendala-kendala, ya, melala halangen-halangen, ya, melala gangguan-gangguan. Tapi perlu singet, kita butuh kesabaren ras yakin maka la banci lang adi Dibata nemani kita, lanai persoalen soal waktuna ntah melaunsa, tapi seh kari paksana anak-anak enda nandai Tuhan. Buktina, anak Jairus ndai, bage ijemakna tanna, ilebuhna kekeken, ya keke. Intina, manusia labo lit kehebatenna si super bage pe tim medis, hanya kuasa Dibata ngenca si banci pegeluh kiniteken anak-anakta, ya. Sabap gundari, lanai bo soal enda man banta, apakah banci itotoken anak nggeluh, lanai je soalta genduari. Tapi uga kita mbabai anak-anak enda jumpa ras Tuhan, gelah nggeluh spiritna. Adi nggeluh spiritna, tentu ngalaken kai pe la kita mbiar, bahkan kematen sekali pe, sabap tek kita lit waktuna kita jumpa ras Tuhan. Adi ndai katakenna, anak enda tunduh. Tunduh i bas pengertian kita enggo tek Jesus, i bas ia kari erbahan toto, mujijat, nggeluh anak enda. Janah memang tunduh enda e ngatakenca maka kegeluhen enda pe hanya sementara. Dage man banta Mamre, enggo ndai sibegi uga kata enda ngajuk kita. E makana la banci lang skala prioritas i bas kegeluhenta, e me uga kita mbabai anak-anak jabunta, anak-anakta, ndeharanta, keluarganta, gelah banci enda jumpa ras Tuhan. Kai pe je kendala, ula kita patah semangat. Erkiteken Dibata sue ras janjina dingen padanna terteki kap. Aminna pe melawen, e erkiteken lit nge je proses. Arah proses e kerinana kita lebih mengenal betapa dalamnya kasih Tuhan. Jairus, igejapkenna uga keleng ate Tuhan, tentuna enggo pasti lit nge resiko man bana, apakah ia selaku pengulu rumah pertoton, apakah disekor, dikasih SB1, ntah kai gia, tapi si lanai ia mbiar, erkiteken enggo jumpa ia ras Dibata si mada kegeluhen. Kita pe i bas doni enda banci jadi melala kal hal-hal si man kebiarenken. Tapi adi kita enggo jumpa ras Jesus, si ngasup naluken kematen, lanai bo kita mbiar kai pe. Guna si, marilah sibaba anak-anakta, anak jabunta, gelah jumpa ras Tuhan. Sabap adi enggo jumpa ras Tuhan, Tuhan kap si mereken kegeluhen man bana. Adi kin pe ianggap kalak kita enggo mate i bas si, mate i bas kiniteken. Tapi ula lupa, adi sidahi Tuhan, maka kiniteken si ndube enggo mate, nggeluh mulihi, janah kita pe tetap ipengasup Tuhan, naksiken Ia si enggo mereken pasu-pasu man banta. Dage, enda man banta kata penjemba, ula mbiar, baba anak-anakta ku Tuhan, gelah Tuhan si mereken kegeluhen si tuhu-tuhu man bana. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, arah persingitNdu malem ate kami, segelah kami Mamre tetap setia maba anak-anak jabu kami ndahi Tuhan, gelah alokenna kegeluhen si tuhu-tuhu. Reh kami bas Kristus, haleluya. Amin.